Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Pemkot Denpasar digelis nincapang pamargi vaksinasi dosis katiga utawi booster COVID-19 ngangge skema door to door, inggih punika langsung ngrauhin paumahan krama. Pamargin inucap dahat kabuatang antuk nincapang kekebalan krama nampenin COVID-19. Sekda Kota Denpasar, Ida Bagus Alit Wirdana ngwederang indik inucap ritatkala rapat percepatan vaksin booster kasarengin Forkompinda perwakilan BIN Provinsi Bali, jajaran organisasi perangkat daerah, kepala puskesmas dan perbekel lurah sewewengkon Kota Denpasar, magenah ring ruang praja utama kantor Wali Kota Denpasar. Kabaosang utsaha digelisang vaksinasi punika dahat kabuatang ring sajeroning nincapang kekebalan krama nampenin infeksi COVID-19, utamanyane panglimbakan kasus ring galah ungkuran. Punika mawinan antuk nyokong pangupaya punika kalaksanayang ngangge skema door to door. Ring pamargi skema inucap maprakanti sareng kepolisian, TNI, BIN, desa dinas miwah adat, malarapan vaksinasi rauh langsung ka paumahan krama, kaaptiang vaksinasi Kota Denpasar sida nincap tur negepin anceng. Lianan punika taler kasokong antuk kalaksanayang vaksinasi massal miwah nyiagayang ayahan kesehatan sakadi ring puskesmas miwah rumah sakit. Krama kaaptiang setata negepin protokol kesehatan, anutin pawarah pemerintah ring sajeroning nambakin panglalah kasus, santukan ring galah ungkuran penincapan kasus sampun kapanggih. Asmara Putra, Bali Post.